السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أنزل في طاعة الله تحل الحياة. Tikukubwa lisilande program imeneti zikala kuona kupambana kwa mwezi umeneu wa Ramadhani. Naam, ngati mmene matsiku yani kuti tsiku limene ndilo pambana mwa matsiku limene ndi tsiku la Jumaa, chimozi mwaziso myezi yani kuli mwezi umene ndio pambana umene ndi mwezi wa Ramadhani. Mausiku na onso kuli usiku wopambana, usiku umene ndi wa Lailatul Qadri ukupezeka mwezi umeneu wa Ramadhani. Ngeti zikhala tikuona madalitso kapena tinokupambana kwa mwezi umeneu wa Ramadhani. Ndipo mbuku limeneli la ad-durusu ar-ramadhaniyah limene lilembedwa ndi Sayyid Muhammad Abdullah ibn Ali al-Aidrus, Mulungu subhanahu wa ta'ala sangalali nawo. Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi ntchito yawo. Pa page number 6 iwadafotokoza kunena kuti fakafa bi sayyidina النبي محمد صلى الله عليه وسلم للمجدين المجتهدين أسوة. iwe mbali wanga msilamu wakwanira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukhala chisanzo cha bwino kwa jamii kufuna kuchilimika mwezi umeneu, mwezi wa Ramadhani. Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakwanira kukhala chisanzo cha bwino mwelenge kapena tunomumvesere nkhani zokhuzana ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ankakhala bwanji ndi akubanja kwake mwezi umene wa Ramadhani, ankachita bwanji ndi akubanja kwake mwezi umene wa Ramadhani, ankakhala bwanji ndi maneba mwezi umene wa Ramadhani, ankawalangiza anthu zotani mwezi umene wa Ramadhani ukafika. Ndi iweyo ngati ukufuna kutenga chisanzo cha bwino, ngati ukufuna kukhala ndo mutsatira wabwino wakwanira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kukhala mutsatira wabwino. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mulungu subhanahu wa ta'ala kutiuza choncho mu Qur'ani yolimeketseka kunena kuti ndithudi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa inu muli chisanzo cha bwino. Asilamu sakuyenera lero lino kuyang'ana zimene mwina makafiri akuyambitsa. Asilamu lero lino sakuyenera kutsatira zimene ena ake amene sakhulupirira mwa Mulungu akuchita, chifukwa chisanzo chathu chabwino ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mavuto amene lero lino tikukumana nawo chifukwa chosiya sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mabanja amene lero lino akuvutawa chifukwa akusiya chiphunzitso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ananga sakumandilemekeza, ananga sakumandimvera, mmene kumakhala kudandaula kwa makolo. Zonsezo chifukwa choti anawo simuna waphunzise, simuna watenge kukhomola mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mukanakhala kunena kuti ananu mudawaphunzisa chipembedzo, zikadakhala kuti ananu mudawatengera kukhomola mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama naphunzira sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mukadawa onana ameneyo akubwera na makisa mikono yanu, mukadawa onana ameneyo nabwera na makisa mapazi anu inu makolo. Kotero ndi ntchito ya makolo lero lino kuyang'anisisa kuti nyumba mwawo akuti bwanji pa nkhani ya sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asapezeke amene akumachita zinthu zosemphana ndi sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaya mwina ni munthu amene sakuswali, kapena mwina sawelenga Qur'ani, kapena sawelenga hadithi, kapena sapanga kena kali konseka dini, kapena munthu amene akumasatira mwina makafiri, munthu amene akusatira anthu amene alibe zipembedzo, anthu amene sakumudziwa Allah. Nyumbamo musapezeke munthu otero. Ndi udindo wa bambo, ndi udindo wa mai kuonesa kuti nyumbamo anthu onse akusatira sharia ya Mulungu subhanahu wa ta'ala, akukwaniritsa malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala, natsatira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nakwanirisa sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chifukwa chake mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatifotokozera kunena kuti kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuti nonsenu ndi azibutsa. Naam, nonsenu ndi abusa. Amayi nyumbamo ndi mbusa, siku la kiyama mukafunsidwa zokhuzana ndi ana amene mukubereka. Munawalera bwanji, munawaphunzitsa chiyani zokhuzana ndi chipembedzo, munawauza chiyani zokhuzana ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ana achikadziwo akumudziwa Sayyida Fatima, akumudziwa Sayyida Khadija, akumudziwa Sayyida Aisha, akudziwa ummahatul mu'minina
ridwanullahi ta'ala alayhinna ajma'in akuwadziwa azikazi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakhala bwanji moyo wawo akudziwa zimenezo nyumba mwanu akazi anu akuvuta akazi anu sakumvera bwino chifukwa simuna watengere ku madrasa simuda waphunzise sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam simuda waphunzise kumuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala ndiye ife islamu chisanzo cha tushabwino ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliyense amene amafuna mwini kuwandikira kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala aliyense amene amafuna kufikira kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala akutino china chilichonse chimene angapange chisanzo chake chabwino ayangane mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kuti mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama chinthu chimenechi ankapanga bwanji vuto ili likagwa mtumiki ankati bwanji ndiye akuyankhula choncho kuti nofakafa bisayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lilmujiddin almujtahidin uswa وللمتوجهين الراغبين قدوة ليقربوا من ربهم ويحتكموا لأمره ونهيه ويحتكموا في رغبات النفوس لمراد الملك القدوس. نعم أقول أن جنجو كندتودي وقال لنتميك محمد صلى الله عليه وسلم وقال جسانزو جابينو kwaja amene akufunafuna chisangalalo cha Allah kwaja anthu amene akufuna kuziwandikisa kwa Mulungu subhanahu wa ta'ala akafuna kutino azindikire kuti Allah akufuna chiyani aone nkhani zokhuzana ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafuna kudziwa kunena kuti Allah akuletsa chiyani awelenge Qur'ani awelenge sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafuna kuti mioyo mwawomo yani mioyo yawo ikufuna chiyani nanga zimene mioyo ikufuna zikumusangalasa Allah kapena nzisamsangalasa Allah abwelele akafufuze kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukiyankhula choncho pano pa fiitati llahi tahlul haya tikubweza kunena kutino mwezi umene ukubwera umene tikuyamba umene ni mwezi wa Ramadhan matopic athu azikhala okhuzana ndi kupambana kwa mwezi umene wa Ramadhan chifukwa ambiri amagona ambiri amakhala mmiseche ambiri amapita kujuga mwina ena kumamwamowa mwina ena nkumanena kuti ine sindikusala kudya ndadwala pamene sakudwala zimenezo omvera timakhala tikuzipondereza tokha simukumpondereza Allah subhanahu wa ta'ala kina kalikonse aliyense aziyang'ana kuti tsiku limene ndikusinzina tsiku limene ndidzatseke maso tsiku limene ndikubwerera kwa Allah tsiku limene ndikupita kwa uja amene adandilenga tsiku limene ndikusiyana ndi akazi yanga tsiku limene ndizawasiya ana wanga tsiku limene ndizawasiya anthu amene ndimati ndi okondedwa anthu amene amanditayisira nthawi mwina nthawi ya swala akundiyimbira foni mubwere kuno kuti zochitika nthawi ya swala akundiuza kuti tipite kwa kuti tikacheze anthu amene amanditayisira nthawi imene ndikadatha kukonza ubale wanga ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala tsiku limene ndizasiyane nawo ndikubwerera kwa namalenga Mulungu amene adandilenga kumeneko chikandichitikire nchiyani zimenezo ndi zimene munthu wanzeru amayenera kuti aziganizira kwambiri mu hadithi ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adatifotokozera kuti no alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-mauti kuti ndithudi munthu wanzeru ndi amene amakhala pansi ndi kumaufufuza mtima wakewo kumauchita mtima wakewo control kuzilakolako zonyasa kumakhalidwe onyasa kuzochitika zonyasa kukuyankhula zinthu zonyasa kukuganiza zinthu zonyasa kuyeretsa mtima wakewo mtima wake ukhale wa clean wa amila lima ba'da al-mauti ndikumagwira ntchito imene izamthandize tsiku limene akusiyana ndi abale yake tsiku limene akubwerera kwa Allah tsiku limene azatseke maso tsiku limene ana ake azasanduke ana amasiye tsiku limene mkazi wake azakhala opanda mamuna akugwira ntchito yabwino kuti tsiku limene likafika limene akakhale yekha m'manda akapeze mtendere wa Allah amene ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutiuza kuti nomakati alqais munthu wanzeru apange zimenezo agwire ntchito imene ikamthandize m'manda agwire ntchito imene ikamthandize tsiku la kiyama agwire ntchito imene ikapangitse manda ake kukhala garden akujanna agwire ntchito imene izapangitse ana ake kupeza mtendere pambuyo poti iye wapita wala ajizu man atba nafsahu hawaha akuti ndipo munthu wolephera munthu osazindikira naam ndi ujamena masaka zilako lakoza mtima wake zonyasa moyo wake ukumuza kuti apite kuchiwerewere iye nama apita kuchiwerewere moyo wake ukumuza kuti zikangana ndi asilamu iye ndikumakangana ndi asilamu anzake moyo wake ukumuza kuti nyoza asilamu anzako iye ndikumakhala bize kumanyoza asilamu anzake moyo wake ukumtuma zinthu zonyasa panga miseche pita ukaphe pita ukapangiza kuti za zonse zikhede zonyasa iye amakhala zonse zijakukwanirisa watamanna ala Allahi al-amani koma pambuyo pa ntchito zonse zonyasazi mukamfusa ndikumana kuti ineso kwa Allah ndili ndi malo
ineso kwa Allah ndikalowa, ineso Allah sandimvera chisoni. Amene yazindikire kunena kuti Mulungu subhanahu wa ta'ala watuza mu Qur'ani yolemekezeka kunena kuti inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, ndithudi chisoni cha Allah, ndithudi chifundo cha Allah chili pafupi ndi aja amene amagwira ntchito zabwino, anthu amene amapanga zomusangalasa Mulungu subhanahu wa ta'ala. Ndiye mwezi umenewu tatiyeni tichulukise mania abwino, tatiyeni tichulukise kuyendera na Islamu okhaokha. Amene mwina tinadana ndi azipongozi athu, tinadana ndi azimayi athu, tinadana ndi azigogo athu, tinadana ndi azichemwali, tinadana ndi azichimwene, tatiyeni tipite tibwerere tikawuze kunena kuti sinzosathandiza zimene zija, tigwirizane. Chifukwa tikagwirizana tikakondana, siku la kiyama mtendere ulipo, polowa mmanda chisangalalo chilipo, umoyo wa tsiku lapansi umoyo wa nthawi yochepa. Tatiyeni tigwirise ntchito umoyo umene ubwinobwino kuti tsiku limene tikubwerera kwa Allah tikakhale pabwino. Mukhale pomwepo pano pa Fitaati Llahi Tahlul Haya, pamene tizikupatsirani maprogramu athu okhuzana ndi kupambana kwa mwezi uno wa Ramadhan. Ngati muli ndi funso ndemanga pitani kuma inbox ama admin athu, ndipo mafunso anu azayankhidwa, ndemanga zanu zizagwiritsidwa ntchito. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.